Tsheej, yog vim li cas tiag? Ua li cas koj thiab kuv txoj kev sib hlub yuav lwj kuv lub siab tag npaum li no Tsheej? Tiam neej no es wb txawm yuav tsis sib tau lawm tiag tiag los? Tsheej, yog hais tias koj pom lwm tus zoo dua kuv, kuv mam li cia koj mus hlub nrog luag mog. Ib tug neeg txom nyem neeg toj siab zoo li kuv no, tsis paub ntaub paub ntawv, ntshe kuv yeej yuav tsis phim koj li os Tsheej. Tsheej, koj puas paub hais tias kuv tu siab rau koj npaum li cas? Tiam neej no txawm hais tias kuv tsis tau koj lawm los kuv yeej yuav tsis zam txim rau koj kiag li. Txawm kuv tuag los kuv yuav nco ntsoov nqa koj lub npe coj mus rau yawm saub khi cia. Kuv yeej tsis zoo siab rau koj li os Tsheej. Koj twb cog lus rau kuv hais tias kom kuv nyob tos koj, yog vim li cas thiaj li zoo li no? Ho Ntxawm, yog koj los sawv, koj yuav tau mus dab tsi? Koj puas paub tias kuv nco koj heev li na los? Hawm, Tsheej, koj hais dab tsi no? Koj hais tias koj nco kuv no los? Hwm, niag neeg dag. Ho, Ntxawm, yog vim li cas koj thiaj li ntawm kuv no los? Koj sim qhia rau kuv, yog vim li cas koj ho chim luaj li? Qhia rau kuv paub saib yog vim dab tsi tiag. Tsheej, koj tsis txhob los ua txuj li ko. Txawm hais tias kuv yog ib tug neeg ruam tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los kuv yeej muaj siab muaj ntsws, kuv yeej txawj tu siab ib yam thiab Tsheej. Tsis tag koj yuav los dag koj tus kheej li ko. Ntxawm, kuv yeej nkag siab qhov koj ntawm kuv li no. Kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj. Koj puas paub hais tias kuv mus kawm ntawv no, kuv kawm ntawv nyuaj heev li, thiab kuv tseem mus ua hauj lwm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj tsis muaj sij hawm los tsev los saib koj kiag li. Ntxawm, kuv yeej hais tiag tiag, kuv tsis tau dag koj li os. Tiam sis txawm zoo li cas los kuv twb rov qab los txog lawm, thov koj tsis txhob coj li koj los, es ua lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv nawb. Tsheej, txawm hais tias koj dag tau kuv los nco ntsoov hais tias koj yeej dag tsis tau koj tus kheej nawb mog. Ntxawm, koj tsis txhob nkag siab Tsheej yuam kev li ko. Tej zaum yog nws muaj hauj lwm ntau heev li thiab nws kawm ntawv nyuaj nyuaj, es nws thiaj li tsis tau los tsev xwb. Koj ho tsis txhob chim rau nws thiab mas los. Tsis ua li cas Ia. Tsheej neb ob leeg los ua ke los? Yog kawg mas Ntxawm, twb yog hais tias peb los kuj phav hauj lwm thiab, Tsheej lawv kuj phav ntawv thiab es wb thiaj li los tsev ua ke xwb os. Koj tsis txhob xav li cas nawb. Ia, kuv yeej tsis xav li cas li os. Yog li ntawd ces kuv mus tsev los na, muaj sij hawm ces tuaj saib kuv tom tsev thiab os. Tos tso Ntxawm, ib pliag tsaus ntuj kuv mam li tuaj nrog koj nyob tom tsev nawb los, es koj tsis txhob chim chim rau kuv lawm na. Hwm, tsis ua li cas, kuv mus lawm. Tsheej, puas yog hais tias koj ntxeev siab rau kuv lawm tiag tiag no? Yog vim li cas Ia thiab Tsheej nkawd thiaj li los tsev ua ke no? Ib ntus no zoo li Ia txawv txawv lawm. Kuv yeej tsis ntseeg, thov kom tsis txhob yog ib yam li kuv xav xwb. tuaj lawm los? Tuaj lawm los mas Ntxawm, koj tseem chim chim rau kuv heev los? Tsheej, kuv yeej tsis chim rau koj li os. Kuv nkag siab koj zoo. Koj tias koj tsis chim no los? Kuv ntsia koj lub ntsej muag xwb kuv yeej paub tias koj tseem chim rau kuv heev li. Tsheej, kuv sim nug koj ib los zog, puas yog hais tias koj hloov siab rau kuv lawm, thiab koj tsis nco wb cov lus cog tseg lawm puas yog? Ntxawm, kuv mam qhia qhov tseeb rau koj, qhov tseeb tiag yog kuv tseem kawm ntawv nyuaj heev li, thiab tsis tag li ntawd, kuv tseem niaj hnub mus ua hauj lwm sab nraud txhawm rau qhov kom tau nyiaj coj los them nqi kawm ntawv. Koj puas paub, txawm kuv sab npaum twg los kuv xav ntsoov txog koj xwb, ces nws ua rau kuv muaj zog lawm. Kuv yeej tsis tau hloov siab rau koj li os Ntxawm. Tsheej, kuv thov koj thiab, koj puas paub hais tias kuv tos koj los tau ob xyoos no, nws ua rau kuv nyob nyuaj thiab nco koj npaum li cas. Kuv niaj hnub quaj sab ntsoov txoj hau kev seb thaum twg koj mam li los xwb. Koj puas paub hais tias txhua yam koj ua no nws mob kuv lub siab heev li os Tsheej? Ntxawm, Ntxawm, koj tsis txhob xav ntau no los kuv yeej nkag siab koj kawg, tiam sis kuv xav kom koj nkag siab kuv ib yam nkaus thiab. Koj yuav tsum ua siab ntev nyob tos kuv, kuv yuav rau rau siab kawm ntawv kom tiav. Thaum kuv kawm ntawv tag los lawm kuv mam coj koj mus nrog kuv nyob, wb mam mus ua lub neej nyob kaj siab luag Ntxawm. Tsheej, ua li ntawd kuv thov txim nawb. Twb yog hais tias puag ta kuv siab kub zog lawm es kuv thiaj li tau ntaus koj lawm os. Tiam sis txij hnub no mus kuv thov koj tsis txhob ua rau kuv lub siab mob nawb, vim hais tias kuv hlub koj heev li. Kuv tsis xav kom kuv hnov hais tias koj muaj leej twg li os Tsheej. Ntxawm, kuv yeej tsis muaj leej twg li. Dhau ntawm koj lawm, kuv tsuas yog kawm ntawv thiab ua hauj lwm xwb. Ntxawm, kuv yeej nco ntsoov wb cov lus cog tseg, thiab kuv yeej tsis muaj hnub yuav hnov qab nws kiag li os Ntxawm. Tsheej, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev li os? Kuv los ib yam thiab. Tsheej, kuv hlub koj heev. Os, Ntxawm, yog hlub kuv tiag tiag no, thov hnia kuv ib zaug seb, vim tias txhua txhua zaug yog kuv hnia koj nkaus xwb, zaum no kuv yuav nyob rau koj hnia na. Tsheej, koj mas. Tsheej, zoo li cas xwb? Os, Ntxawm, ua tsaug ntau na, koj tus ntxhiab nws tseem zoo li qub tsis tau hloov kiag li os Ntxawm. Tsheej, lig lig lawm ces koj kav tsij mus tsev nawb. Hmo no wb nyob li no lawm xwb, tsam ib pliag koj nyuam qhuav los txog ces koj ho sab sab thiab. Tag kis kuv yuav mus teb, tsam kuv tsaug tsaug zog nawb. Os, Ntxawm, ua li ntawd, lig lawm thiab ces kuv yuav mus tsev lawm, es tag kis kuv mam rov qab tuaj cuag koj dua nawb los, es koj kav tsij pw. Aw, ua li ntawd Tsheej, ces koj mam li mus. Ua li ntawd kiag, yog li ntawd kuv mus lawm os. Os, los tag kis no sav. Ua li cas txhom tsis tau ntses li ne? Twb xav hais tias cuab ntses ntawm no thiaj tau ntses ua su no los tsis mag thiab ces ntshe kuv niam wb ces ntshe kawg noj mov qhuav xwb lauj. Niam, niam, ua li cas tsis mag ntses li as? Ntshe lam noj mov qhuav xwb lauj. Los kuv twb ua mov siav lawm los wb noj mov wb mam mus ua dua. Os, me ntxhais, tsis mag ntses los kav liam mas, lam noj mov qhuav xwb los yeej tsis ua cas li os los. Tej zaum ntshe wb mus ua teb puag pem muaj neeg tuaj hla dej no lawv muab suav tas os me ntxhais. Niam, yog li ntawd ces los. Niam, puag ta wb twb cuab ntses rau ntawd, twb xav tias yuav mag ntses na has, ua cas tsis mag ib tug ntses li. lam noj mov quav tso yuav rov qab mus ua teb xwb lauj. Ua kav liam mas me ntxhais, tag kis mam tuaj cuab dua, tej zaum yog neeg tuaj mus dhau kev lawv muab suav lawm. Niam, twb yuav tsaus ntuj thiab ces npaj los wb mus tsev os, tsam ib pliag lig lig lawm wb ho tsis tau luag thiab. Ua li os me ntxhais. Tsheej, koj mus ces mus zoo saib os nawb. Rau siab kawm ntawv, yog hais tias tau so ntawv no los tsev los saib kuv thiab nawb. Nco ntsoov hais tias kuv nyob pem tsev no tos tos koj xwb. Ua li ntawd ntxawm, koj nyob no ces tsis txhob khwv khwv heev nawb los. Ua tau li cas yuav li ntawd xwb, tsis txhob mus tim tim tshav nawb mog. Ua li os, mus zoo saib nawb Tsheej, nram nroog tsheb coob coob li, yuav mus qhov twg los ua zoo saib kev thiab os. Ua li ntawd tsis txhob txhawj txog kuv ntxawm. Cas tej tug me dub no yog mus tsw ntxhiab tag npaum li, xyov tus ntxhiab dab tsi li los. Xyov yuav cas laj mus txog puag nram Vias li os, nrog tej tug neeg zoo no tej tsheb no. Puas yog hais tias koj yuav qaug tsheb no, kuv thov koj tsis txhob hnoos hnoos li ko thiab, ua rau tsw tsw koj cov niag pas ces kuv yuav ntuav li na. Ho, you know me, okay? You okay? Yes sir. Kuv understand koj kawg, tiam sis mas kuv xav kom koj mus zaum rau sab tod puas laib? Ho, koj hais dab tsi no? Okay. Yog ua li cas yuav mob taub hau tag npaum li no li lawm los? Niag Hmoob ntawd na tsis paub kev cai kiag li. Zaum kiag ntawd yus ib sab los tseem yuav ntuav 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 ntuav, tsw nws cov niag pas ntuav ntawd ua rau kuv cia li yuav ntuav li lawm thiab ntuj. Twb zoo qhov nws hais kom kuv los zaum pem no lawm, yog tias kuv tseem zaum nrog nws thiab ntshe kuv yuav ntuav li thiab os ntuj. Seb faj kawm npej. Niag pog me dub ntawd mas thiab txawj tsw phem tshaj plaws li. Yog tias nws tseem nyob ntawm no thiab mas ntshe xyov kuv yuav ua li cas caij tsheb mus txog nram Vias li lauj. Twb zoo qhov uas nws sawv mus zaum lub pem lawm, yog tsis li ntawd mas ntshe xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Ua li cas niaj hnub tuaj teb li no xwb ces yuav kho siab luaj li. Xyov li lauj, yuav ua li cas li. Kho siab heev lawm, cia kuv sim hais ib zaj kwv txhiaj seb puas yuav daws tau txoj kev kho siab thiab txoj kev nco koj Tsheej. Ua cas xyoo no ntuj muab luag lees tuaj, wb nim dag deeg hais zoo lawm luag no es, nim kheev lub ntuj txawm txoog los me teb lam txawm qawv es, qawv zog kuv muaj nkaus hmoov nrog koj mus es. Ntshe wb tawm rooj plaws es kuv muaj nkaus hmoov yuav qawv zog kom tej sib qab. Cas zoo li muaj ntsis mob caj pas li, hu tsis tau kwv txhiaj li ne. Hu tsis tau thiab ces lam hu li no xwb, tsam ib pliag ces ho muaj neeg tuaj hnov thiab. Twb tsaus ntuj thiab ces ntshe kuv mus tsev xwb lauj, tsam ib pliag ces kuv ho tsis tau luag thiab.